Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan tangihonon nami ma hatam na badiay. Asi maroham dihami. Urupi jala pargogoy mahami di bagasan toddim toddi parbadia. Asa taka suatu sihami jala taka sujalohami. Hatam na badiay. Amin. Horas madihita sude. Huria nahinaholongan ni Tuhata. Turpuk jamita dihita. Di minggu na patuluhod dung Trinitatis. Ima na tarsurat. Di buku Galatia bidu onom. Mamuka sian ayat 10 sada. Sahatu ayat 10 walu. Tapai hutihu ma di bagasar rohata. Songonom ma didok. Tadahamuma balgani surat ni tangakku. Sude narikot roha dihasangapon ni perdagingon. Manosak-nosak kamu pasunaton. Asal unang taunon na pangalileon siala silang ni Kristus. Ay garinasida jahudihian dang diradoti patiki. Alai naing dohamu tarsunat di rohanasida. Asa dipuji nasida diri nasida marhite siad daging muna. Alai dauma sianau nama mujidiri. Anggo sosiala silang ni Tuhata Yesus Kristus. Marhite-hite ibana do tarsilang portibion diau. Jala aupe tarsilang do maradopon portibion. Ay manang sian hajahudion dongan manang sian hasi pelebeguon dang mahuai ikon nati nopana ibaru do. Jala dame madohotasi ni roha tu seluhut nama marangehon huhut sisongoni nang tu Israel di debata. Dukon ni unang mapola disusai agia isiau. Ay upa buah-buahan doa katad dan ibugang ni Yesus di dagiku. Didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus ma todimuna ali dongan. Amin. Huria nahinaholongan ni Tuhata. Topik ni mingguta sadarion mangodolhon. Gabe tinopa na ibaru. Sada siat tada ni halak naung ginoaran ibana tinopa na ibaru ima molo diraduti patik ni Tuhani. Tada ni sada halak na mangaraduti patik ni Tuhani dang di parbinotoan doho di haringgason manguhumi naso mangulah patik. Tada ni sada halak na makaporseai Tuhani dada holat di hamalohon makataho kata ni Tuhani. Alai di pangulaon manang di pabahenan na denggado. Parange na denggan ido pataridahon sada halak siradoti hata manang patik ni Tuhani. Pangaradotio di patik mana kata ni debata ikut terida di parange manang pabahenan na denggan. Huria na hinaholongan ni Tuhata alani adong ma pinomat tulu nama carikot parsiajarata sia turpuk jamita sadarion
mangurupi hita. Asa mangulu hita songon sahalak naung tinoppa na ibaru. Paturu honotta maina perjolo marhite pabahenan na denggan. Mangihuton ayat 1 ayat 6 pabahenan na denggan ima marsi pature-turean. Sudedo jolma mardosa marhahurangan. Dihahurangani rikot marsi pature-turean. Unang mamarsi parwaruhaan. Unang binahe kahurangan ni dongan peilahon dohot mangorui sangapna. Domutusi nani dok ni si Martin Luther di lapatan ni pati pasiahon. Holan uhum nading ganido si pabuah-buahon. Hahurangan ni dongan dang jadi bahenon parwaruhodongan. Bakoni jolma do gir-gir mamer kahurangan do manguhumi donganna. So kalak jahudi na gir-gir manguhumi donganna. Do mutu sikap na songoni dipaingot apostel Paulus huria Galatia. Molo adong natar somong mardosa iko marsi patur-turean. Unang niuhuman. Unang tinaba abobanna. Unang gir-gir manguhumuhumi. Parwaruahon. Mampiknadongan. Marsi pature-turean do sada sian pabahenan na denggan. Nani dok ni Paulus di ayat 7 sahat tu ayat 10. Huria na hinaholongan ni Tuhata na per 2 humma. Nama cari kota parsiajari siat turpukon ima. Tapatudu humma parange na ibaru marhite pabahenan ido tapuon parbueon. Hobar tu pabahenan ido tapuon parbuena. Jadi molo nadenggan tabahen nadenggan matapuon. Ido nanai dohononna. Alani na terjauh duhita pasangapod debata merhite pabahenata. Molo ta ula nadenggan ido patuduhon nata pasangap jala ta uloi hatana. Papahenan nadenggan ido hataridaan ni roha mauliate doho puji-pujian disude asini rohana naung tajalo di nguluta. Marhite parbahenan nadenggan tapasangap jala marsangap debata di tonga-tonga ni portibion. Sude pangulaon ni jolma si pertanggung jawab ponon na do itu debata. Alani dang boy pato oto-oto o debata. Diboto do sude nani ula ni jolmai. Dang boy do honon ni sada halak na pasangap pod debata ibana si hapor siai debata ibana alamaloma katau kata ni debata hape parangena dang denggan. Hobar tu nani ula ni naido jolmai jalo onna parbue ni nani ulana. Molo disuan di ulana denggan tapon nama na denggan. Marhite anak konna dohot marhite peparanna. Ima hataridaan ni ngolu ni akka guru sedding na jolo. Ala diula na denggan ditapu ma parbue marhite parngoluon ni anak konna. Maju di pendidikan dohot di ngolu na asing. Jadi titikiro udan nagogo jong-jong masada ina na tua-tua di jolo ni toko perabot ni rumah tangga di sada kota di Amerika Serikat. Ala nong liling say jong-jong na tua-tuai di emperan ni tokoi diarahon pegawai ni tokoi may natay hudul tu sada ruangan di tokoi. Di suku penjaga ni tokoi ma adong na boy urupaku hoy na napay mahodong aku doaw ninna na tua-tuai. Dungi saya ditikir penjaga tokoi ma atik nang rodongan ni inatay. Dungro napay mamahon nina dungro na pinay-may ni na tua-tuai mulak manasida meninggalkan tokoi. Dung manang 3 hari Roma kartu ucapan terima kasih nih si Andre, pimpinan ni sada perusahaan nama Cebelga di Amerika Serikat.
Si Andre ima anak konni ina na tua-tua na hudul di tokoi. Di sada tiki dibangun si Andre ma sada proyek na belga. Ala pangiduan ni inang ni si Andre sude perabotan ni proyeki dituhor siat toko peraboti. Ala ni macai gudang ma utung na jala berkembang ma toko peraboti gabi toko na belga. Jala penjaga ni toko na burjui tu ina na tua-tua nakin gabi sahalak pengusaha besar. Hurian itu hatta berbue ni pabahenan na denggadoi. Digotil penjaga ni tokoi nangpe dang dihirim ibana balos ni pabahenan nai. Huria na hinakolongan nitu hatta parseajaran na perpudi ma na petuluhon na naing odol honon ni turpukot tu hita ima. Manoktong ma mabahen na denggan. Pabahenan na denggan ima ucapan syukur. Hataridaan ni hamalateon di asini rohani debata. Ala hamoleteo tu debata do pabahenani dang jadi macohot haringgason mangula na denggan nangpe dang marupa saunari. Gudang do jolma bakol mabahen na denggan ala dibereng dang adong barutunga siani. Di partikianon nunga jumot jolma mabahen na denggan asasi pujion. Ruminggas jolma mabahen na denggan tu paradongan ala makirim upa. Ala debatado si balos pabahenan na denggani didok si Paulus unang marnaloja mabahen na denggan. Bisa tiki parasian dope manoktong mangulahon na denggan. Terbatas do kesempatan mabahen na denggani. Batas na mangulahon na denggan. Terbatas do kesempatan mabahen na denggani. Batas na saat tu tiki haroro ni Kristus na pedua halihon. Nang pedidok alai gumodang matu donga sa porsiaon. Dang terbatas pabahenan na denggani holat tudongan. Nanidok na parjolo matu donga sa porsiaon ni praktek kokolongi. Sianima mangalakka tu lingkungan na lebih luas. Unang pitong parjolo tu na asing. Hape na jonok dang dihalong-olongan. Batudos tu pardohan ni si Paulus di sada Korintusia ayat 27. Asa unang akan naasi ku jamitai hape au bolong. Na terjodo sude halak Kristen mabahen na denggan tu salut talak. Na kolat tu horong niba. Hape jok-jok do pabahenan na denggani dibatasi tembok-tembok pemisah. Molo sodo nga sapur siaon, molo sodo nga sahuria, molo sodo nga samarga, molo so tinada nang niurupan. Taula na denggan ala mabiar hita tu debata. Dada asa si pujian dohot asa dapotan upah. Hape torop do na so mabiar be mangulahon na jahat ala so mabiar be tu uhum ni debata. Dang mabiar mangulahon na jahat ala didok rohana boy huaso do agugu onna pasiding uhum siat dirina. Hape adong do uhum sogot tu akabar jahat. Hurian itu hatta mangihuton sada buku ilustrasi khotbah di sada adaran di parmahani sahalak parmahan do 5.000 tolu biru-biru. Di sada ari Roma makelar domba sian kota naing manuhor biru-birui di suku parmahani. Di wotohodo torop ni biru-biru na pinar mahamon huboto 2.000 tolu ekor ninna parmahani. Di boto na punasa do torop ni biru-biru na pinar mahamon ninna makelari usai manukun dang di boto ninna parmahani. Molo dang di boto na punasa torop ni durbiana na pinar mahamon gadis matulu ekor. Asa adok kepengmu ninna malakelar dombai mangela parmahani. Ubege elai-elai didok parmahani gomos dang. Ai akupu adong do na uboto torop ni durbia na parmahanon. Uboto ado ibana sianau. Ise ninna makelar dombai. Debata na dikicam. Ala biar hutu ibana do ubahin hu parmahan durbion
doho denggan. Dada holan ala mabia rau tuna punasa ninna parmahani. Songonima amang inang huria na hinakolongan ni Tuhatta na pinangido ni turpukon siyak kita. Taula na denggan ala mabiyar hita tu debata parbinoto na sun i ay hapor siyaotta di ibana jala ala pos ni rohatta di ibana. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan mau lihat di ho di denggan ni basami naung papatar ho katam na bediai tutonga-tonga nami. Asima roham dihami Tuhan. Urupi jala pargugui mahami Tuhan. Marparangi na denggan songon na tinopam na ibalu ala hodo na mangula jala mangarajai hati-hati doh pikiran nami. Asih roham Tuhan. Amin.